tere hommikust ja hea mees on siis, kui ta on täis. Tere. Nagu aku. Akud on tühjad. See on mu ML-i aku ju. Tühi on. Sul ei ole hea mees. Siin on talv. Need autod ei ole nagu talvedrifti jaoks mõeldud, et 5 kraadi on sooja. No, ma arvan, ööstil oli 0 äkki. Ei lähe käima või? Ei lähe käima. Mul on suur pihusti, teeb nagu oksendab silindri täis ja siis on üle uputus ja külmaga ei käi paukneb. Et seda seadet saab paremaks tegelikult ilmselt miljard näppida, aga siis ta peab olema ööstleks tulema meil garaaži. Iga hommik plöögi. Iga hommik plöögi. Ja 5 kraadi. Jah. Aga ei ole hullu, saame hakkama. Et selles mõttes, et seade on hästi kestnud ju. Peale viimast dünoma põhimõtteliselt ei ole siin mingit probleemi olnud, kui veiskeid hästi korda sai. Nagu, see solenoidi jama oli, aga nüüd on nagu hästi. Sõnu siin ära või? See ei solenoid on, see on juba... Mehaaniline. See on mehaaniline viga juba. Ja keegi on käigukasti ära. Keegi on käigukasti ära visanud. BMW. Soojendame autosid ja läheme koosolekule ja hakkab see trall otsast peale pihta. Tandem Trend Pro, Tandem Trend Semi Pro, Pro võistlus, Semi Pro võistlus. Ma ei tea, miks me Semi Pro nagu Lätis teine on alati. Ma ei tea. Pro mees saaks varem lõõgastuda. Pealt vaatajate järgi äkki kuidagi mõeldud siin üritusel. Täna vaata, ma arvan, et ei tule pealt vaatajaid. No mõni ikka tuleb, no ikka hingeline drifti vend. No võib-olla tuleb, nii et vaatame, kuidas see päev kerima hakkab siin. kõige aeglasem auto üldse Pro-klassis. Selle venna taga tulnud sõita, siis see on väga hea harjutus, nagu ta just ise raadiosaates mulle ütles.
Skatīsimies nākamajam tandemam Kim Sketsmo against karel.piiroja. As I said before, Kim Sketsmo in first place in overall standings in NOCCO Drift Championship, so he has a job to do here. Kim Sketsmo in his Lexus SC400, and there's a Kim Sketsmo lead behind, but karel.piiroja leading the battle. And here we go, the first initiation in the first turn, karel.piiroja in his Nissan 350Z, and Kim Sketsmo struggling behind him, he's not following him closely. Meanwhile, Piiroja getting away with it, and Sketsmo has to do better to get some more points to defend his title in the next Pro Drift Championship. Meanwhile, Piiroja doing a nice transition, getting close to the ball. Kim Sketsmo trying to catch him up, doing a better job at the end of the truck. He didn't have a nice start, and what a close battle at the end. Sketsmo against Piiroja. Ma ei tea, kas sa kuuled nüüd mind, Sketsmo sõitis taga, jäi päris pikalt maha, eksis tagasõidus esimese kurvi poole vahetuse ajal. Et uksest läbi ei ole vaja sõita, tee normaalne jälitus. Oli vä? Sketsmo sekos viņam Piiroja. Aiziet pa priekšu, Sketsmo seko viņam Piiroja. This is the battle to advance to top 8. Their second run, Sketsmo leading, Piiroja following. Two white and red cars, and here we go, Sketsmo initiating in the first turn. Piiroja falling far back against the mistake, I think, by Piiroja. Here Sketsmo going a bit way too wide, way too slow. Piiroja again has an opportunity to follow him closely, and Piiroja does. He's pushing the Sketsmo's car away. What a nice transition by Sketsmo, and going a bit too wide. Sketsmo makes a mistake. That's why Piiroja is making a mistake too, but I think it was Sketsmo at fault here, and this does not look good for the overall standings in NOCCO Pro Drift Championship, so yeah, what a mistake by Kim Sketsmo. Redzējām, ka kļūdās, viņam jau tāds samocīts un grūts sākums, iespējams, viņam ir grūti pielāgoties šiem te labiem laikapstākļiem, varēs atkārtējumā vai pārējus. Jā, kõige, jah. Esimeses kurvis ei minu maha. Galīgi apjucis un krietni ātrāk veicis pārmetienu. Cīņu. And the result. Who's advancing to top 8? Is it Piiroja or Sketsmo? And it is karel.piiroja moving on to top 8, which means that Sketsmo. Mis mu pesemises kasu oli? Ma olin nühkis enne pool tundi autot. Ma ei ole nõus. Hea, et sa puhtaks tegid enne kõik ilusti. They are both ready. Piiroja is going to lead. Vinjigalski's following. Here we go. About to see them both initiate in the first turn. Very slippery conditions on the first turn. Let's see how they cope with that. And here we go. Piiroja leading, Vinjigalskis following. Really good job by Piiroja right now, going right on the edge of the slippery conditions. Vinjigalskis following closely. Piiroja said they're doing both a good job here. Piiroja going really wide, right next to the curb where we want to see him. And Piiroja again doing a great job here. Maybe a bit of correction here. And karel.piiroja. What a great job by both drivers. Karel.piiroja showing how it's done in wet conditions, and they're both finishing their run nicely. Wow, what a run. Karel.piiroja against Vinjigalskis Pro Drift class, and here it is. Vinjigalskis leading, Piiroja following. Aiziet dodamies trasē, Vinjigalskis pa priekšu, Piiroja viņam seko. Nu, atkal pamatīgi līsloku tirītāji ir ieslēgti un braucēji tojās pašam pirmajam iemtienam, aiziet Vinjigalskis pa priekšu, Piiroja viņam pavisam tuvu cenšās nosekot. Nu, ļoti līdzīgs brauciens pagaidām izvēlas. Piiroja tur varbūt nedaudz labāk varēja noskot. Vinjigalskis arī veids kļūdu pārmetienu brīdī. Nu, šeit ļoti plāti izbrauc. Vinjigalskis uzbrauc uz kerba augstāk un izstīs nedaudz no balans. Un netiek arī uz ārmāju šeit kontakts ar Vinjigalski un Piiroju. Tema läks prill lampi sirgeks, täiesti lampi läks sirgeks. Ukselink on ka kadunud. Ukselink kukkus maas. And doing a correction here on this transition as well, going a bit straight. Not totally straight, but still making a mistake. Meanwhile, Piiroja is struggling to follow his run, and afterwards catching him up here on this part of the track. And here, Vinjigalskis is going on that curve, which put him out of his balance, I think. And here, going a bit too slow, and Piiroja making a contact with Vinjigalskis. And of course, judges will have to take a look again on this and find out who's at fault here. Maybe it was Piiroja's fault, but still Vinjigalskis was not located where he should be. And this is the part where Vinjigalskis was put out of his balance, driving on the slippery curb.
Nu, protams, tiesnešiem ir jāpievērš uzmanība, ir jāizskata vēlreiz un vēlreiz šie atkārtojumi, lai saprastu, kurš tad tiek tālāk, bet vai mums ir rezultāts? Un tālāk, advancing karel.piiroja. Karel uuesti palun, ma ei saanud seda kaamera. Ma ei taha karjuda, ma hääle vahele. Ütle. Lähme top teile sõitma. See kast või? Kuidas sa selle ilmaga veab? Ma ei tea. Täiesti ebareaalne. See oli ilusti olemas, krabisse ei käinud, mitte midagi. Ja siia sa tuled ilusti sisse keskele kohe minema. Allride'i ka, jälle vajud välja, aga see on okei, see nii vaata. Oli full lokis pill, jah? Oli või? Eessõidus. See praegu või? Eessõidus. Eessõidus, kui sa seina viskasid, läks elu nurga peale. Oli reis. We're about to start the final top 4 battles. It is Piiroja against the Kroģeris, and the winner will advance to the big finals. So we'll see 4 drivers, and 3 of them will be on the final podium. Only one of them losing it. So let's see who it is. Piiroja leading, Kroģeris following. Aiziet pa priekšu Piiroja, seko viņam Kroģeris. Nu, tur arī pamatīgi cieņi mūsu atpriekšā. Tūlīt sakies, Piiroja sāk braucienu. Kroģeris tur pavisam tuvu, seko Piirojam. Tik tuvu iespējams vēl neviens nebija ielīdz šeit Elvisina. Viņš pārmeties Kroģerim, viņš gan zaudē nedaudz šo te distanci no Piirojas, uzbrauc ziešmalā esošā kerba. Un šobrīd šeit mēs īsti neredzam, kas īsti notiek šajā tandemā. Tikmēr, nu, abi braucēji vēl joprojām ir turpat trasē. Kroģeris cenšas pielīst pavisam tuvu. Piiroja nedaudz kļūdās šai te iebraukšanā pēdējā līkumā, uzsit pa sienu. Te arī netiek vairs tik tālu ārā, kur vajadzētu būt, un Kroģeris turpat blakus Piirojam pabeidz šo te braucienu. Redzēsim, kurš tad no viņiem tiks tālāk. Abi braucēji gatavi pa priekšu. Kroģeris seko viņām. Piiroja aiziet arī Kroģerim svarīgi punkti kopējā čempionātā. Arī šajā sacensībās un aiziet iemies pirmajā līkumā. Kroģeris ļoti skaisti un plaši iesāk savu braucienu, vai viņam izdosies noturēties trasē. Nu, tur trāpa viņš šajā slidinajā zonā, bet izdodās viņam salikt visu kopā. Piiroja tur arī pavisam tuvu. Viņam mēģina noskot ļoti labs brauciens. Pagaidām vēl aizver Kroģeri puš šeit gan varbūt nedaudz par ātru veids šo pārmetienu, bet izslīd gana plati. Un pēdējais pārmetiens pēdējo līkumu. Un vēl tikai nedaudz pēdējie metri jānosot. Edgars Kroģim ļoti skaisti, viņš noslēdz šo te braucienu pavisam pie pašas sienas. Edgars Kroģis un karel.piiroja. Šāks tandēms, un mums ir rezultāts. So the winner in this battle is Edgars Kroģeris, advancing to the finals. Ei tea veel, kas tuleb Roland Spersiks või Niknak 3-4. Issand. Magnus, rahu! Start 5 minutes, you have 5 minutes to get to the start. You have 5 minutes to get ready. 3 minutes, okay, man. 5 minutes have been started. All right?
bērziņš, kā viņi tā sadalīs, redzēsim pēc brīža, bet vai Bērtānam izdosies aizpildīt šo te piedestālu ar tikai latviešiem, nu tas viss viņu rokās aiziet pa priekšu trasē brauc. Bērtāns seko viņam Pīroja, iemeties pirmajā līkumā, un Bērtāns atkal, nu kā parasti iebrauc tur, kur viņam tieši vajadzētu, šeit gan plati viņš pabeidz šo te līkumu, tur Pīroja cīnās un mēģina noskot praktiski taisni brauc viņam pakaļ, tikmēr Bērtāns visu izdara, kā tas būtu nepieciešams, pārmetiens uz nākamo līkumu, atkal skaists brauciens no Nikolas Bērtāna puses šeit, jāpieslīd pēc iespējas tuvāk sienai, un tas arī izdodas ļoti skaists brauciens no Nikolas Bērtāna, redzam, kā viņš pabeidz šo te braucienu, izcils vadošais brauciens no Nikolas Bērtāna, un turpat karel.piiroja. Tubli tšeiks, ära mingit sego panema mine, vaid tee lihtsalt head liidu, seda mida sa oled teinud täna. Brauks pa priekšu, Bērtāns viņiem sekos, nu, jātur visiem vietējiem faniem īkšķi un jāatbalsta Nikolas Bērtāns. Nu, protams, arī igauņi droši vien ir pieslēgušies, lai paskatītos, kā tad Vampīroja brauks un aizdīs cīņu par 3. vietu, un otrais brauciens aiziet, viņiem tiek dot zaļā gaisma, tur Pīroja jau tuvojas starta līnijai un aiziet iemeties pirmajā līkumā, Pīroja pa priekšu. Bērtāns ļoti tuvu cenšas noskat Pīroja, kas šķiet nedaudz kļūdās, izslīd pārāk plati uz āru, lai Bērtānam izdosies nokontrolēt automašīnu, lai noskot viņiem arī pa šo netīro līniju. Tur Pīroja ļoti labi izbrauc šo te taisno trases daļu, skaists pārmetiens un šķiet par platu izbrauc Pīroja, praktiski apstājas ar taisniem ritiņiem, tā rezultātā rodas kontakts. No nüüd on meie kaamera nurk see, mis kohtunikele näitab, selle pealt sinu aeglustust nagu näha ei ole ja sina liikusid kohtunike suunas, vot ma ei tea jah. No, samas kui eelmine läks ära, siis läheb see ka ära kindlalt. See on niknab ju. The straight line transition, and I think he was going too slow with a too big of an angle, which caused this accident and contact between Bērtāns and Pīroja. But let's take a look again what really happened there, because Bērtāns was closing up here and still doing a nice transition, catching up Pīroja, but we can see here that Pīroja basically driving straight. Rattad läksid enne sirgeks ka, vaata, selles mõttes antakse ära. Jaa, rattad läksid sul ka enne sirgeks jah, kui kuradi kontaktis ja aegustused käib. Oleks üle äärekivi lastud. Igal juhul. Ilmselt, mina vaatasin ka seda, et läheb äärekivi. Sirgenemas. Neljas koht on nagu kõige kurvam koht üldse. Ma ei ole hullu. Full fail ja neljas koht, mõttetu täispad. Neil lihtsalt keest ära ei tule. Ära tõmba, sa tõmbad klaasi seal toera. Sina abinõusid Eesti minister! Aga sa ukse lahti lasid ja lendu. Sest mul on ühes käes sa jook ja teises käes telefon. Täitsa pekki. Uks läks, ma vaatasin. Mis nüüd saab ju? Sa pead tagasi panna. See lendas sinna välja. Ma nägin, kaamera töötas ja kõik näeb. Suur Marta kaamera näha. Mine pekki lihtsalt. Ei no tuulehiil tuli, mina mõtlesin, et sa hoiad kinni, ma hoian alati kinni. Jaa, aga ma ei saanud ju. Mul on sinu vesi ja enda telefon. Ma mõtlesin ka, miks ma kinni hoidin, ma hoian ka taas kinni. Täitsa Oi, tiiske poiss, tubli poiss. Äge. Ilusil. Nii, Martin, keel välja. Tunned seda maitset või? Seda oleks veel vähe täna maitsta. Vaata, nüüd kuivab ära ju kõik. Keerame grippi sulle nii-öelda libedamaks ja küll tuleb. Viimamehel oled küll kuradi kõvasti. Et minu sõitude ajal hakkas sadama. Enne Kareli sõitu hakkas vihma sadama lihtsalt nagu.
kuivab, rada juba tossu väljas, kõik on juba kuiv, mis grippi, kuidas mida, ja siis tuleb rahet ja vihma lihtsalt. Enne 5 minutit või 2 minutit enne minu sõitu. See kuradi line-upi vend vaatas ka. Ei no need vennad, kes siin olid ju. Juhatu kuradi... Aga käib open praegu. Close the door, vaata, ma ütlesin, et ei, oot. Reeglites on kirjas, et uks peab väljast avanema ja seest avanema. Kirjas ei ole kuskil, et sa pead sulgeda ka saama. Tainis ütleb, Läti reeglites pole üldse niisugust reeglit. Kui auto läheb põlema, sa ei peagi välja saama. Ei, ma oleks teiselt poolt ikka saanud või jalaga minema löönud. Oleks ikka. Tātad Jenčs brauks uz priekšu, Oies viņam sekos. Protams, mēģināšu ievākt informāciju kādā brīdī no zietušiem, kāpēc šāds lēmums. Iespējams, jā, ka kā jūs minēja, Salmans tur iespējams pat daudz savremzēja pēdējā līkumā, kāpēc Bēziņš bija spiests iztaisnāt. Oi, jā, Martin jāatgādās aramīlēs. Bet tagad pievēršamies Jenčs pa priekšu, Oies viņam seko. Patīcīmies kārtas Jenčam ietājums, portvētējumā noturētos augšgalā. No tur lāp braucies no Jenča, Oies turpat nespēja izsakot. Pārāk plāti Edgars Jenčs izbrauc šo te līkumu, ar to arī viņš diezgan pamasīgi savojās savu vadošo braucienu. No jā, külm pea, Martin. Jenčil oli one wheel off, see peaks olema zero sõit tema jaoks. Tee normaalne liid lihtsalt, hea liid. Patīsimies atkaram, let's take a look again and replay what really happened there. So Jenčs un Oies patīja Jenčs pirmais veltīs arī pro trīču lupērtēju. Tā kā redzēs viņa kājas, viņam Väga see. See oli alt praegu. Ta ei kanna välja. Mainītām šīs trajektorijas, te arī Oies... Antakse one more time. Ma ei usu. Kas ta sõitis ise koonuse minema või sõiti näin? Hindi jooksis laiu täpselt. Kas sa sõitsid mina koonuse minema või ei sõitnud? Kui sa sõitsid minema, siis see on one more time. Kui sa ei sõitnud, siis on lootus võidule. Ei vist kohale, vaata. Nurga läksid liiga suureks sisenemised, liiga lõtsnud. Redzēsim, do we have the result? So who's advancing to top 16? And it is Martin Oias. What a dramatic! Martin Oias tuli sealt. Ma ei kuulnud. Paanikat ei ole. Täitsa aega. Ära nii. Suvama tuli, ütles mulle enne, et palun võta Jents ära. Nüüd sõitsin mööda, vennad saage. Jõhkra nurga viskas. Enam ei viska. See oli ikkagi närvide pärast raudselt. Sa pole nii üldse teinud, mitte terve weekend, nüüd järsku viskasid siukse loki peale sisenedes. Ma olin nii kindel, et ma kaotan ja siis ma line-upis mõtlesin, et niimoodi ei tohi mõelda. Sa filmisid ka seda pilti ka? Teist sõitu filmis näinud. Esimest filmit. Võib-olla. Oies, mērgu ar BMW, Oies Nissan 370Z, un iemetiens to pirmajā līdzvā mērgu pa priekšu, Oies viņam sekojāsies. Already going to the inside curve, Mērgu doing a really nice lead run, going really wide as well. Here going close to the wall, and he must go really close to the outer part of the track, close to the wall. What a nice run by Greg Mērgu. Oies just couldn't keep up with him so closely, but yeah, what a nice job by Greg Mērgu. Proximity oli natuke liiga suur, aga tee head kõik selles mõttes, et enam tegelema midagi, mis toimub, head liidid. Bet visi braucienu laikā es domāju, ka ļoti
So Oyeste gets the green light. Marilu already running away. He's waiting for Oyeste to come to get faster. He wants to be right next to Oyeste initiate and the black Marilu a bit of a distance between both the drivers, but Marilu catching up with a big angle and he does barely keep it to Oyeste going to the nice angle. What a wide line by Martin Oyeste. He crashes. Martin Oyeste crashes in the final few meters and I think Sa mine võtsi see rooli ots välja või mis sa mehkisid enne? Nähtaks ära ikka. No commitmenti oli, nagu me ütlesime, et full send, see on olemas. Aga jah, oleks see kuradi sabakast käes on, oleks päris hea. Noh, lõpp läks kõik. Oleks selle sabakasti, selle seina ära hoidnud, oleks isegi mingi šants olnud. Kolmega saba ei võtmata vaata, aga see seina panin, ma arvan, see on nagu see russ, mis nagu rolliks tegi. Commitment oli. Neaptverams pēdējais līkums, bet nedaudz pietiek uzsist pa sienu, lai pēc tam tu tajā attaptos vēl pāris reizes. So the final result between these two advancing to top 8 is Greg Marilu. So congratulations to Greg Marilu advancing to top 8. Uued klepsud peale ja on väga hea. Mul ongi, et lõpuks, hooaja lõpuks saab midagi remontida siin. Kurat, isegi mina ei ole vaistvahebi veel kõveraks sõitnud. Vähemalt ma täitsin Magnuse ootused ära. Ema mulle alati öelnud, et läheb katki. Magnus siis käes pits ütles, et tuleb katki. Kuule, mida vaatasid? Tubli. Ma ei taha vaadata seda. Ma tundsin, kuidas ta rappus ja värises. Vaata, see odav tuli on katki. Number 2 on katki. Ma arvasin, et palju õlle mul olukord. See varos on meil olemas. Rool on ka kõver. Sellepärast ongi. Kõik asjad on kõver. Me vaatame sõitu, siis sa ütled lihtsalt raadisaates, kõik on puruks, kõik on katki. Meil nagu sõit poole peale. Okei, nüüd ma võin öelda ikkagi, et suksess. Kui mu trennid olid tehtud, ma arvasin, et mul on see nagu driftiga kuradi värk on ikka nagu üle pea, aga tegelikult ikkagi võtad ennast kokku raisk. Commitment oli ja no, oma tarkus jälle, alguses oli natuke auto valesti seast, et nüüd oli nagu Noh, käes on sinine esmaspäev. Sinine esmaspäev, ma vaatan kella täpselt hakkab 12 saama. Ja, uni on meil silmas või? Uni meil silmas, käisin Martiniga eraldi terminalis, ma käisin 5 minutit enne, ta käis 5 minutit hiljem. Tagasi teel natuke lahjendasime N-Manueli või. Meil on uus mingi see joogibränd tulemas Jacki kõrvale. Manuel ja Jaak on meil nüüd. Aga mis asi Manuel on, no sellest räägime kunagi pikemalt võib-olla. Kaabuga mees. Kaabuga. Aga jah, et seal läks tormisilmaga, tegelikult seal väga koha peal filmida ei saanudki ja ei jõudnudki ja ütleme jõud, et kui tuul ikkagi on sealt vihm saab külje pealt, siis heli ja midagi kuulda ja üldse oli väga keeruline üldse midagi filmida, et ma täna veel ei tea üldse palju me sealt materjali saime, aga ilmselt no midagi ikka saab. Ja ikka saab ja no kui täpselt kui ma rahalt maha tulin, hakkasin pakkima, siis tuli šukker rahe ka veel. No rahe on täis nagu ulme, no ma räägin 5 kraadi külma on ja tegelikult ma tunnen, et ma ikkagi see nohu on ja ma veits ikkagi tõbine ka. Aga võistlused olid ägevad ju. Näete, tulge vaadaksime laudaust. See on, seda ei mitu korda ei saa kokku, meil lahti kokku teha. Seda seiklust te nägite. Ei olnud nägemist. Üsigi oleks hästi kinni. Romuralli tagant tegin ka väikseid kõpse, aga Martin tegi NASCARi siis. Lähme vaatame NASCARi ka või. Et mis te vaatasite? Üks kaigas on vist kõver seal all? Taga üks kaigas on kõver, ratas vaatab natuke välja. Aga noh, siin ongi, et ta läks siia bashbari pihta. See muutis trajektoori? See muutis kohe trajektoori, keeras nina sisse. Aga tegelikult vaata, kui palju tühi ruumi siin on. Tegelikult võiks võibolla teha natuke ümber asju ja oleks see sõidetav nii, et kõik asi lohiseb. Saaks toetada veel kaugemale või? Et mõlema nüüd sinu taktilli peal jooned on ju.
ja hea, et e-poe pandi. Sul on selle legoks olnud. Ja mul selle taktiili peal on käest samasugune, taktiili peal on samasugune joon. Siuksed huvitavad, keerulised võistlused, mida mina 10 aasta aja jooksul tõesti ei mäleta, et oleks olnud. Aga nagu mentaalselt juba siuke huvitav, et sa kogu aeg vaatad seda ilma ja mõtled, mis nüüd saab? Spotteri töö on oluline, et kui märg. Ja siis on nagu Michael ütles, what the fuck. Et jah, ja minu esimene 4. koht vist või, mina ei mäleta, et ma kunagi 4. olen jäänud. See on see vend, kes esimesena jala peal seal poodiumi pealt alla jätakse, et ei saa. Kõige valusam. Vaatad, et peaaegu oleks, aga ei ole. No, ja 3-0 siis Nick-Nacki kasuks ikkagi. Küll ma üks päev ära võtan. Aga siuke hea olukord, et ma olen Nick-Nackiga saanud 3 korda sõita ja ma olen Vitsi-Kelskasega saanud 3 korda sõita. Vitsi-Kelskasega on seis parem, 2-1 minu kasuks. Et huvitavad, sarnased vastased on kogu aeg, see näitab, et sa oled kvalifikatsioonis kuskil täpselt samal väga huvitav, näiteks ma hakkasin mõtlema, et terve see hooaeg näiteks ma ei ole isegi trennis ega kuskil Simon Suvemaaga kordagi sõitnud. Ei ole? Meil ise Trefdoktori kuradi särk on selle peal. No selle eest antigi, et nüüd saaks Simoniga sõita. Simon ütles, et ma kustusin ta selle põhikonkurendi välja, et väga rahu. Ja siis kõik kusame? No peaaegu. No võt, aga võime siin ära öelda ka, siis nägite rõõmustasime, Karel on siis pro-klassi Eesti meister. Noh, seda ametlikult ei ole veel kinnitatud, aga kõigi eelduste kohaselt punktiseisud nii räägivad. Draamat jätkus ikkagi viimase võistluseni välja ja üldse terve hooaja kokkuvõtame, ma arvan, teises videos räägime numbritest, räägime, mis see pro-klassi, mis juhtus, et ma üldse siia sain, et võtame need numbritest, kuludes ja kõigest kokku ja vaatame hooaja highlightid üle. Ja minu debüüthooaeg jäi siis Eesti arvestuses 9 ja Baltikus 6. Noh, päris hea. Ja Reiljan ikkagi oli kuskilgi sul selle taga või? Reiljan oli mul lihtsalt 1 võrra ees. Nii et ikkagi hea tulemus. Jah, et kõige kehvem tulemus terve hooaja poole oli top 32 1 korra, ülejäänud korrad alati sain top 16 vähemalt. See on, mida me räägime kogu aeg, miinimumprogramm. Võt ja jääge siis seda kokkuvõtet videot ootama ja eks nüüd siis tuleb autos natuke remontida ja vaatame siis, mis me siin muud hakkame tegema drifti hooaja väliselt. Midagi põnevat on ikkagi tulemas. Vahelduscontenti, vahelduseks igasugust huvitavatest. Nii et pagi kindlasti like ja subscribe ära juba. Meie sööme siin piripkad edasi sinisel esmaspäeval ja püüaks midagi kasumlikku kõdana teha. Pool päeva on veles. Tšau.